Ya. Jatuh lam sepira sini jatuh tu paham kalau society YouTube channel itu naik mari kicing sana sing tini sini mani kok borok fil berisi sini asai mas sanaruk sawai sing tini sini duski ham sayo kaisa rally himbo tok himlai nai tei abani yagulo sing sini hukumuni masamung yakeba sini laibu mani khatijak lebang bumani mamita masamani abo hai panda masamung resamung nai abo no kariba sini o pandawa sing tini kaham kok thero khnalane sini sijak nukjak sini amchani jara senior citizen tongnai bokni khukte gai tini abo haina sing tini sini mani kok borok asai masalnaruk sabai bisi berisi sini sekang sini okok borok no haste hapang teh barat hata terbaik sini mani kok borok mana nisal mereka kosini hajang mani abon untuk saya sini orang tong katok saya jam himbat himlai nih teh pandai orang samung masih Sini duski amtai ni, joto porinai juksong. Sini duski amtai no. Kadang lagi.